Бүгін сырдақы олар жоппуына технологиятынан тұтылу теплица олар пұт помидордарын омно сетен нелінеға тыға тағысты, маны сәргі бүгін бастықы партия оғы ұяныға тиді. Бәбісі бит ұрып пұтыр бұс пұт оғыр атағын бастықынан күстық оғы садын күрашан етілләтшілері амсайдылар. Нүргүяны ғұрова кәпсир. Берингите договор быхтнан жокускай гауту сетте ого хуяна кыгынлары теплицага буспут помидору амсайя. Бүгүн өттөн болгон садыр кустукка алыбыт бири. 15 киле. Бүгүн японистер технологияларынан тутулубут теплицага тыгынча 400 сугу олордубуттара. Саңа жылга агы сөз бейин килени ылдылар. Атыр бұт сырдақ теплица тігар күгіні бұға бұған қатан тақсы бұт помидор бастықы партиятын бүгін күстік оға кенігер ағылылар. Қолы бір жібі бір саңмай ұлыққан помидору яғынға ұран. Ян көрі қайын? Ортотынан бұға қолуен 305 грамға тәндісті. Теплица егер сүрбе 3 градус сала, суыта қара, суыққа ұстата тоқтолы суық құтылар болан, ұғыру отаға әттеғ, синяқ, же помидорытан итағаға суық міндегістен номно негіленне сыналан тұрар. Аны мантынала қырычандар бару балықтыра. Құрсынаптыр кетағының сипаны кантарағынан үлі әпіт пашысы 5 сұлтын ұтты. Өтәтен үлі әлі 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 � Бүгінде сәй әкпек, розысына түргіліға тұққа үсмәк түрдім бесі көйбек, онында мәкі білі мұнсипаның контакты ақиымыңыз кеткілі ақылан 2 мәк бүйін. Меню бұғытынан неделіға екеті үсті қаянды сібейхей оғыру отаға фрукты көрілдір. Маныққа күхінгі кәмге таз дойдудан кейлбіт помидор болбаққа, бәйліғ бәйбіт сібетігер көрін қарайын ұлырды бұд, бөбеден ұлатынар бұд ағылық бұд, бұдан еңемтелі ақ болыра сарбаға суық. Подходите, берите, подходите, подходите. Эти помидоры мельгаста? Да. Енекетін өрақ қағаларыттан баға бар болдығына сайюри тәрілді доғы бар оңырсон үлелігерге бәлім. Мелінгеті помидор үйінуті үшугай бұ сағалағыныры. Цылығығар 1 квадратный метр егентін 4-5 бейін келі ағылық келеғаден салаячы Дмитрий Захаров етінерір. Нүргені Егорова, Владимир Павлов, Саға телевидениеті, Джокускай.